Oke, intinya Oke, intinya di sini sedang melakukan modding keyboard dengan seperti apa namanya? Lube. Teknik lube. Ya, kira-kira gitu. Keyboard yang dipakai di sini adalah Armageddon MK3C Psica Falcon. Sesat anjing. Yang udah diem lu. Blue switch tentunya berisik. Sangat berisik. Jadi kita bakal ngurangin suaranya sedemikian rupa. Semoga bisa. Semoga berhasil. Oke. Oke, coba di mod ini. Sudah dibuka dan saatnya mana lu bingit so? Woi, bikinnya ini. Ini putih-putih udah dicopot ya. Jadi yang bikin ngeklik itu yang putihnya. Nih. Ini yang bikin ngekliknya jadi suaranya jelek banget ya. Sekarang kita ganti pakai yang nggak ada sama sekali nih. Udah tadi yang korban tadi satu udah dicopot ya. Iya. Ngezoom. Oh, ya. Apakah korban pertama ini akan jatuh? Sepertinya iya. Oh enggak santai. Awas copin, so. Santai. Nah, ini gini apa gini sih? Oh gini. Nah gini. Kopinya bengkok tapi. Lurusin. Bola. Linear. Udah dicopot di sini ya, udah dicabut. Oke, jadi ini adalah bedanya. Yang kanan. Matiin dulu kali bang. Oke. Ini. Oke. Ini adalah perbedaannya ya. Jangan liatin kaki lah di sini kocak. Oh iya. Oke ini. Yang ini itu tuh flash nggak sih? Men. Oke. Oke, jadi yang ini tuh yang udah dimodif ya. Jadi dengerin suaranya aja. Nah, sedangkan ini yang belum dimodif. Ya, intinya sudah minim suara. Jadi Sekarang, lu main jam 3 pagi gak bakal bikin teman bangun. kosan bangun atau emak lu ngecek kamar gitu ya. Oke, sekarang pasang. Oke, kita coba pasang ya. Ya, kita skip dulu. Iya. Ini bakal langsung kita pasang. Ingat lihat lubangnya, jangan salah pasang. dan Aduh, bengkok. gelap, Cok. Nah, dari sini. Nah, sip. God damn. Thank you, bro. Langsung masukin aja soalnya tadi nyebutnya agak Ya, itulah pokoknya dimasukin. Gampang. Oke, itu dia. Yang mana tadi, Bang? Ini, Bang. Ini. Bisa nih, bedanya ya. Sama. Oke, jauh banget perbedaannya, cuy. Kita klik. Ternyata tidak ke input buat klik hurufnya. Jadi kita reka adegan ulang. Jadi ini tuh tidak bisa dicopot ya. Jadi harus ada. Maksudnya yang gini, putihnya. apa enggak kalau copot gini tuh enggak ngeklik. Jadi si Iya. switch itu butuh kayak ada tar gini deh. Kita langsung aja ke Triggernya. peraganya. Nah, ini. Si switch ini kan bisa dilihat nih ada kayak ini nih, kayak ada lengkung-lengkungan gini. Itu tuh bakal ada kontak sama si pin ini nih di dalam sini nih. Iya. Ya pokoknya ada pinan ntar digambar lah, gampang Photoshop mah anjing. Nah, tadi kan suaranya kan ada kayak gesekan-gesekannya ya. Kita hilangkan dengan cara Ini dia. Vaseline. doang. Ya, Ya, Vaseline. kita bakal hilangkan suara yang anehnya dengan Vaseline ini gitu loh ya. Ya tadi yang mana aja? Aku lupa deh. Semoga berhasil. Ini adalah switch jadi-jadian ya. Kerjaan nggak tahu nih. Jangan jadi satria atau kalau gini mah Kagak. hebat, Bang. Oke. Jadi kita coba masukin aja. Ya. Coba Udah lihat. dicopot. Dan kita coba masukin sini. Ini harus ini beda. Ah, Gimana? Kenapa? let's go. Coba pasang keycaps and Suaranya bagus. Itu yang mana, Cok? Yang jadi-jadian. ya, yang jadi-jadian. Apakah ke input? Kita coba colok. Gelo warna-warni. Buta anjing tuh orang itu tuh. Bisa ke input, coy. Makan dimatiin flashnya kalau mau ditunjukin ke situ. Kalau gak di flash gelap, cok.
Weh, jadi coy, gimana? Oh ya BTW, ini kan keycapnya busuk gitu, hitam gitu ya. Ya kita coba. Rasis bukan? Ya, Ini. maksudnya. Oke, ini kan keycapnya kan jelek gitu, wow, dari original. Kita Iya. bakal pakai yang lebih ini atau enggak? Lupakan. Oke. Atau kita bakal pakai yang Ya jadi kita banyak varian, nanti kita mix semuanya guys. ya. Let's go. Jadi kita bakal rubah jadi lebih bagus. Sekarang copotin switchnya. Oke, silakan. Mencabut switch. Brutal banget anjir. Oke, 1. Ntar. 1, 2. Good luck ya. Dadah. Ini satu switch yang udah dicoba di loop ya, dan suaranya mantep cuy. Jadi kita coba langsung pasang saja. Ini gelap banget. Gelap banget, Bang. Oke. Ini kita coba pasang. Ini langsung. Pasang keycap dulu satu lah. Random lah. Kevin gak suka apa-apa. Oke. Ini pasti dimatiin dulu, Bang. Colok dulu. Ya, dan untung ya di sini kita ada Genshin berjalan ya. Nih, kalau tombol escape di Genshin kan dia kan kayak Membuka tombol payment yang ini. ya menu itu. Mari kita coba pencet. Bisa guys. Oke. Udah. Loopnya sangat berhasil dan struggle-nya di sini. Jadi kita tidak bisa mencabutnya sama sekali. Tolongnya dimatiin dulu biar nggak mati aku. Ini sangat-sangat sulit. Oh, cabut so. Kecabut gila. Satu ini. Satu biji loh. Ini untuk yang lain. Nah, udah silakan dilanjutkan Ki. Oke, susah. Jadi tadi itu switchnya sulit dan kita ngecek ke dalamnya. Kita mau ngecek ya. Sepertinya kita bakal tambah. Tap lagi. Ntar ini kita coba cabut dulu deh. Oke, jadi di sini sedang mau masang tape mode ya. Jadi pokoknya itu tuh bikin suara keyboard kita kayak lebih nggak kemana-mana gitu loh. Bikin lebih tebal gitu suaranya kayak kurang lebih kayak gitulah. Ya. Dan ini lagi dipasang, mau coba dipasang 3 layer harusnya ya. Yoi. Ya harusnya dipasang 3 layer ya biar suaranya dia kayak gitu. Cuman minusnya ntar nanti pas dipasang ininya jadi susah. Pas dipasang bautnya bakal jadi lebih susah jadi ya time lapse. Oke, jadi ini beberapa switch yang udah dicopot dan ini ada sisa sekitar 2 baris lagi. Ini shift gak usah dilihat. Oke. Usah dan jempol dan telunjuk sudah menunjukkan tanda-tanda biru walaupun kamera aku gak nangkep. Dan beliau ini sedang membantu saya ngelup. Terima kasih beliau. Ntar kamu yang ngelup. Oke. Ya, ini udah diorganisir semuanya, jadi tinggal loop. Disebut power. Udah dicabut, lihat saya sudah bersih. Ya, nggak usah dipikirin yang ini. Jadi ini tinggal di loop doang, nanti tinggal masukin dan racik-racik keycaps. Yaudah, kita lanjut lagi buat. Masih lama. Masih lama sekali nih, masih banyak soalnya baru aja selesai dicabut semua. Dari tadi cuma nyabut. Dari tadi baru nyabut, ini kita belum ngelup loh. Iya, oke, saatnya ngelup. Oke, masih ngelup. Ya, ini udah diatur-atur ini ya. Jadi ini ada bagian hitam, biru, bening sama pernya. Dan ini di loop sama dia. Ntar jadi ini yang suaranya tuh hampir nggak ada kliknya cuy. Tuh, hampir nggak ada. Jadi ya udah sih. Lanjut. 3:28 a.m. Lu kenapa, Bang? Oke, jadi semuanya udah selesai ya, cuy. Dari tadi.
Dari jam berapa? Ini berangkat datang jam setengah 11 ya cuy. Sampai sekarang jam Ntar, aku matiin dulu flashnya. 16.17. Mana diliatin bang? 16.17 cuy. Siap. Di luar angkasa. Oke. Jadi Kita bakal pasang ini. intinya langsung pasang aja ke semua plate sini Pasang. dan pasang. Pasang ya udah pasang. Sedang memasang ya tadi. Nah, ini sedang memasang di sini ya. Nih. Yang ini switchnya hybrid nih. Jadi lebih enak. Sangat Iya. Iya. Ini masih ada kikep ntar bakal dipakai ya. Gimana? sedang memasang. Oke. Wow. Wow. Oke. Jadi tadi ada sedikit trouble ya guys di Ada. shift. Shift Jadi tadi ini shiftnya sebagian itu bisa solder. dilihat di sini itu ya patah. ya. Jadi ini ke solder ke sebagian kayaknya ya. Nggak tahu cuman ya intinya kita karena tadi ada yang pinnya miring ya. Ya. Jadi Kita akalin dan nempel. dan bisa input ke input tuh. Oke, dan ini adalah hasil akhirnya cuy. Cinematic shot. Anjay. Tapi jelek animasinya cuy. Anjay. Oke, sekarang kita bakal testing dia buat ngetik ya. Tesan. Kita yang 25 aja. Yuk. Mulai. Jadi gimana ini kita dari jam setengah 11 nyampe jam 5. Nyampe jam 5. Tadi sempat mati lampu sekali gara-gara hujan, sama ada petir juga banyak. Perjuangan nyabut keycaps yang sangat keras sekali dan lubing Yang bisa dibilang hampir 2 jam gitu loh. Kita ngelupin hampir 2 jam. Lebih malah. Dan ini adalah hasilnya coy. Gila keren banget. Oke, dah. Oke, sebutin dari awal upgrade-nya. Yang pertama itu tadi kita udah coba buka lagi dan nambahin apa namanya tadi? Solasi, mana sih solasinya? Nih. Kita nambahin udah ini. nambahin ini Sampai habis ya anjing nih. sampai 2 lapis ya. 2 lapis. Tadinya mau 3 cuma gara-gara ketebelan jadi ya udah. Jadi ya terus kita copotin semua switchnya lalu kita ubing sementara kecuali yang ini 6 switch yang Karena ini. yang ini nggak terlalu dia pakai sebenarnya. Iya, dan buat Dan contoh biar- juga Buat contoh kayak perbandingan. wah, bukan perbandingan, perjuangan. Yes. Iya. Awal Akhir. It's like Keren banget. Oke, Keren sekarang kita bakal beres-beres. simpulin dari awal ya apa yang terjadi ya. Ya. Simpulkan lah. Oke, jadi modding kali ini tuh sangat-sangat mantap ya. Mantapnya itu sangat membuat hati senang gitu loh. Walaupun upgrade-nya tuh Simple banget. Simple banget. Kita cuman ganti keycapsnya, terus switch-nya kita lubing pakai yang Ya ini solid. ini 35.000 ya. Dan Solid. ini masih ada agak sisa banyak loh. Masih betulnya. banyak. Tuh. Dan kita foamnya juga bukan pakai Eva foam atau Eva apa, kita pakai foam kasur cuy. Ini cuy, ada di sini Kalau kalian BTW. tahu ya. Nih. Oh, kita pakai foam ini. Foam kasur kita gunting, kita masukin sini, kita jejelin, lalu kita wrap. Kita pakai ini solasi ini buat bagian plate-nya ya. Jadi Iya. itu tuh kayak ada bagiannya biar ntar ini bisa Ya, belakangnya berguna tuh gitu loh. Solid. Solid. Kayak ini tuh berat loh ini BTW. Ini berat banget. It's like Solid. more. Supaya lebih gitu. Ya, langsung penutupan sama kesimpulan deh. Closing. Jadi kesimpulannya modding kali ini tuh sangat sederhana, cukup lubing, kalian cuman ganti tampilan. Kalau misalnya kalian mau ganti tampilan, kalau memang ngincer suara tinggal lubing aja. Kalian tinggal beli yang namanya tuh Apa? keycaps opener, Itu wajib banget. Vaseline. Kalau kalian nih kalau sebenarnya masih ada opsi yang lain yang lebih bagus, cuman karena di tempat kita cuman ini doang dan aku nggak mau
habisin uang buat loop doang gitu yang Iya. sekecil ini gitu lah ya. Mending kita beli itu aja langsung banyak. Kalau gitu. yang kuas. Kuas ini juga. Katan bat juga bodo amat, yang penting bisa buat metal. Ini wajib ini karena kalau kamu ngambil yang tengah tuh susah sekali. Pakai ini lu tinggal tarik, cabut. Nah, Easy. Oke. Sekian dari vlog kali ini. Sampai jumpa. ya udah sih. Ya pokoknya ini ntar aku foto jadiin thumbnail lah. Dah itu. Thank you. Yo. Yes. Yes.